Kia tahuri atu ināianei ki te tūtaki, ki te kāhui toa kua tau mai. He toa kairiri, he toa kairākau, te toa o Aotearoa. Kawea mai nei ko ngā pūkenga nō ngā tōpito e whā, nō ngā whare tū taua o Aotearoa. Mā wai e toa? Mai e tāwhiwhi atu ki a Tū. Kia hiwa rā, kia hiwa rā. Kia hiwa rā ki tēnei tuku, kia hiwa rā ki tērā tuku, kia tū, kia oho, kia mataara. Ko Matawhaura te maunga. Ko Te Ohautanga o Pōtaketawhitinui te awa. Ko Ngāti Pikiao te iwi. Ko Kairau Hunuhunu tōku ingoa. I've been involved with mau rākau for some years but mainly within the kapa haka industry. My tutors include the likes of Wētiri Mitai Ngātai, Te Hau Mitai Ngātai. I have come from Rotorua to take part in this kaupapa. Te kaupapa toa o Aotearoa. Most of my experiences was just in strictly kapa haka. Similarities, you have to prepare mentally and physically without the strike movements, but we did with the inclusion of strike movements, but not with a one-on-one opponent. Well, having watched the series in the last 2 years, seen the individuals coming through, the fact that they all talked about experiencing a part of their culture like their ancestors before them had done. And so to me that was part of the inspiration to come and take part in this series of tour. There's some there that eta over the bloody hill there. Oh, well, at least I'm going in there. What are you doing? Yeah. I could say probably to my grandchildren, I was there once. I guess I will be able to stand proud. Kia ora koutou e ngā toa. Come prepared. Don't hold back. Don't hold back any emotions. When we're on that there fighting arena, we will have to deal to the bitter end. And for me, I'll be working my hardest to come out on top. Titirangi te maunga, Uaua te awa, ko Te Aitanga Hauiti te iwi, ko Tamatea Kōpua tōku ingoa. I have been involved with mau rākau for numerous years. My tutors include Mark Kōpua. I have come from Uawanui a Ruamatua to take part in this kaupapa toa o Aotearoa. Looking after yourself primarily, getting yourself fit so you can do things. And then if there's an opportunity there to defend those people that are around you, then using it as a defence form. Get involved with a lot of kapa haka groups in there because they want some training and stuff. So, there's the whanaungatanga side of it as well. Mahi tinana, there's also mahi rākau and ngā me karakia. Ngā whakapapa, ngā hitori, ngā kōrero tāwhito, aua āhuatanga o te rākau. So, yeah, no, it's always good to have people who are steeped in knowledge. I run my own business, I've got my own company, primarily around the arts and the arts of whakairo. I do design work, I'm about to get into some tā moko. It's a good opportunity to develop the culture. Um, I know that there's a lot of brothers at home in there who train uh, in groups and by themselves. So I think it's a good opportunity for people to come and be part of a mau rākau community that's possibly a little bit wider than what they're normally involved in. Oh, kia kaha tātou, uh, ngā uri o te matarua. Uh, kia ita, kia māia, kia whāia i ngā tapuwae a rātou mā, uh, otirā kia kaha tātou. Ko Matawhaura te maunga, ko Te Rotowhaiti i kite ai e Ihinga te moana, ko Ngāti Pikiao te hapū, ko Te Arawa te waka, ko Te Arawa te tangata, ko Oena Mitai Wells tōku ingoa. E whitu ngā tau kua mahi au i te mau rākau, ā, ko ōku kaiako, ko ōku mea he kaiako e whakaako i ahau ko Wetini Mitai Ngātai raua ko Tuki Te Rangi Curtis. Nō Rotorua ahau, ā, kua haramai, kua tae mai au nō te Rotorua nui o Kahumatamomoe hei tautoko i tēnei kaupapa, te kaupapa o Toa. Like everyone says to me, they come up to me and they're just like, oh, I haven't seen anything mau rākau like that before. I see it spieled, I see it thinged, but no one's ever really seen it in action. Te ara kill, yeah, people say that taiaha supposedly is the best hand-to-hand weapon in the world, but they never see it in action. And now I think they have a chance to actually see this in action, so that's how I feel about the kaupapa. I'm coming back as in I've got to fight for my title again, which I think is even better than having a title than just defending it. Some of them were eager to come and face me because, um, well, good on them, because if they think they're better than me, that's, that's what I want to hear. And um, so I've come back to give them the chance to take this title off me. What I've seen is there's some fit ones and then there's some ones that ain't as fit, but then hey, people are fit in their own ways, you know. Challenges is a different fitness altogether. It's not just being able to run a marathon, it's about having a different type of strength and endurance. And you can't just underestimate someone for what their body is and what they look like and stuff, because I've learnt that in the past that even the most ripped and bigger dudes can fall. Every single fight, just go hard and I can't have any regrets later on as long as I'm not killing anyone. I mean, people are going to walk away from this tournament, so I just have to remember that. E ngā kāhui toa, kia maia, kia manawanui, kia kaha rā koutou. Ko Puketapu te maunga, Te Ārai te awa, ko Rongowhakaata te iwi, ko Tirakariri ahau. I have been involved in mau rākau for uh, 8 years now. My tutors include uh, Logan Pōkai and Ricky Moyo. Um, I have come from Tūranganui-a-Kiwa to take part in Te Toa o Aotearoa. I ahau nei, ka kawea koe te mauri o tau iwi, o au tīpuna. Uh, katahi anō, ka mau koe te mauri o Tūranga whānui ki ahau nei. Kei te rawa atu ngā toa. Ki ahau nei, paku noa iho, I'm the youngest and I'm not going to back down. I'm here for my people, I'm here for my tutors, and kia tūkaha au. My strategy, well, top of my list I like is food. So I tend to eat heaps while we're all having a kai. And some of the boys might think, oh, kai nui tonu ia, he's going to be useless. But then again, I can eat, I can fight, bring it. Āhua mataku ke ahau, i te mea nui, ko whawhai ki rātou, ētehi o rātou, and āhua taumaha ki te wairua o Toa o Aotearoa. I'm at a stage on my journey where I've got to find the rest of what mau rākau is about and take it back to my iwi. Kia ora e te kāhui toa, anei au, no te Tairāwhiti, no te urongo mai o te rā, kua tae mai mātou o Tūranga, o Paikea Ariki, ki te takahi ai i runga i tō mana. Nō reira nau mai, tau mai, kia hau. Mai e te kāhui o ngā toa.